katastrofik. Zot bann dimoun ki ena komers lor Vandermesch, e zordi zot pe trouv zot pa pe travay. Ena dimoun ki pe viv avek sa, e se zot gagnpin. Li bon nou soulign sa, se zot gagnpin. La, sa fer depi fevriye Metro Express inn koumans avek Larsen and Toubro, inn koumans travo. Azordi, nou ariv an out, be, nou trouve ki sitiasion inn vinn invivab pou sa bann dimoun la. Nou pa pe koz bann abitan, nou pe koz bann komers. Li bon nou bien konpran sa, parski komers se bann dimoun ki pe gagn zot lavi, pou zot viv avek sa. Zot pe fer lekonomi roule avek zot biznes. Me zordi zour, li pe vinn enn problem kot bann la inn koumans fatige parski klian inn aret vizit zot. Zot nepli ena parking parski pe ferm semin, pe altern bann semin kouma pe gagne. Pena enn planning, move zestion ki nou ti dekriye dan lepase. E zordi zour nou pe trouv sa a plin lene. Bann la pe viv sa. E zot, inn ariv enn moman kot zot nepli kapav. Alor, zot pe fer enn apel o gouvernman. E sa let la, zot inn fini dayer depoz enn kopi avek lemer de Beau Bassin Rose Hill, pou ki li kapav tann zot lavwa e vinn get zot enn tigit. Se sa, se seki zot pe demande. E ou kone, seki pli grav ladan, se ki nou pe trouv nou zordi, enn an. Enn an depi ki Barkly ti ariv enn insidan kot bann la ti koumans kraz lakaz. Zordi sa pe fer, lot semenn sa pe fer enn an. Enn an apre ki finn fini demar travo Metro Express, nou trouve ki ankor ena problem. Savedir ki gouvernman, Metro Express Limited ou Larsen and Toubro pa finn pran leson de bann problem ki finn gagne dan lepase pou deza inplemant sa proze la. Zordi pe fer kouma anvi, apre nou a gete. Linportan se ki trin bizin pase. Si li pas lor lekor dimoun, pa enn problem pou sa gouvernman la, e li pa normal. Alor, se pou sa ki zot pe fer enn apel o gouvernman, atraver zot petision ki zot finn signe, pou ki tann zot lavwa e donn zot enn koudme ansam. Zot atann ki enn ofisie vinn vizit zot dan lasemenn. E sa let la pe al depoz Prime Minister's Office lindi, e inn fini depoz kopi avek lemer de Beau Bassin. Pou dir ke avek sa bann travo ki pe deroule isi la, nou pe gagn koupir delo, koupir elektrisite, semin kase. Me fransman de dir, se pa evidan avek sa bann polision ki nou pe travay, nou travay, nou komers inn tonbe. Nou pa pe kapav zer nou komers, me nou swete gagn rankont avek le Premie Minis ou lapersonn konserne, vinn rankont nou, omwin get enn tikout, ed nou, ki li kapav ed nou pou sa bann zafer la, parski se vreman nou bizin nou komers. Si nou pena nou komers, kouma nou pou travay, kouma nou pou ed nou fami, parski mo bizin, se sel soutien ki mo bizin pou mo travay, pou mo zanfan, tousa. Avek so no entry, tousa. Mo bann, avek so pousiere, so tapaz, mo bann lokater pa pe kapav travay. Zot vinn dir mwa fran ki fer zot pe ale. Enn inn fini ale an desam, kan linn kone pou ena proze an fevriye. Be, ek samem mo gagn pin, be kan zot tou pe vacate koumsa, comment je vais faire? Mo bizin enn konpansasion at least. Mo ena commitment ek labank, mo ena commitment ek SIM, mo ena pou viv, be kouma mo pou fer? Mo bolom enn pansioner, gagn so 5800, se tou. Tou inn vinn anba lao. Ziska mo mem personelman, mo'nn malad ek stres. Ou kone aswar mo plore, mo pa dormi.